Progressivement, le printemps s'installe dans le parc des Garennes. La nature est en effervescence. Tout chante autour de moi, les bourgeons éclosent, la vie bouillonne. J'affectionne ce moment où la végétation de l'ancienne carrière d'ardoise se pare d'un manteau feuillu. Là, je peux aisément me dissimuler dans les sous-bois où je passe le plus clair de mon temps à me reposer. Je suis un brocard, digne représentant mâle de l'espèce chevreuil, et j'arbore fièrement sur ma tête en ce printemps lumineux de magnifiques bois ramifiés. Depuis quelques années, je règne ici en maître des lieux. J'apprécie tout particulièrement la diversité des paysages, où le mélange des milieux humides, des zones ouvertes et des parcelles boisées forme un habitat favorable à mon épanouissement. En ce mois de mai se joue l'avenir de mon espèce. À l'abri des regards indiscrets, après 9 mois de gestation, les femelles mettent bas. 1 à 2 faons naissent de chaque chevrette au cœur de la végétation dense du parc. Fragiles et vulnérables, les faons sont inodores pendant quelques jours pour ne pas être exposés aux prédateurs. Si le hasard fait que vous trouviez un petit blotti dans un bosquet, ne le touchez pas, car la mère l'abandonnerait. Bientôt, l'été pointe le bout de son nez. Les faons, au pelage tacheté, découvrent progressivement aux côtés de leur mère la vie au grand air. Ils alternent leur alimentation entre allaitement, jeunes pousses d'arbres, feuilles tendres d'arbustes et diverses plantes herbacées. Une chose essentielle me préoccupe en cette saison estivale: assurer la descendance de mon espèce. Aussi, je délimite minutieusement mon territoire par des marquages hormonaux et odorants sur les arbres afin de renseigner les éventuelles prétendantes sur mon âge et ma position hiérarchique. Je nourris le secret espoir de pouvoir m'accoupler avec plusieurs femelles. Désormais, les fortes chaleurs s'étiolent et les jours raccourcissent. Les feuilles se détachent de leur support et progressivement, les sous-bois se dénudent. Dans le paysage de plus en plus austère, mon pelage prend une teinte brune. En cet automne mélancolique, je perds mes bois et ainsi une partie de ma fierté. Je me fais discret. Seule l'empreinte de mes sabots au sol, les couches parmi les feuilles ou encore les amas de crottes visibles ici ou là, sont les traces les plus fréquentes assurant mon attachement au site. En ce début d'année, le froid s'impose dans l'espace naturel quelque peu squelettique. Sur ma tête, les bois ont repoussé sous une jolie peau de velours. Je peux à nouveau pavoiser dans les taillis sombres avec mes congénères, où nous luttons contre les rigueurs de l'hiver. Ensemble, nous grignotons quelques feuilles de lierre, de ronces, ainsi que des graines. Nous limitons autant que possible nos déplacements jusqu'à l'arrivée du printemps tant attendu. Avec les beaux jours, progressivement, chacun se disperse. Physiquement, mon corps se transforme. Le velours se détache lentement de mes bois et mon pelage devient roux. Les chevrettes se préparent à mettre bas pour un nouveau cycle plein de promesses. La boucle se referme, une année supplémentaire s'est écoulée sans encombre. Je peux à nouveau me dissimuler sereinement dans la mystérieuse végétation et profiter de sa protection. Ainsi, au calme, j'attends l'été si trépidant et regarde passer les visiteurs gourmands de nature.